Welcome back to Pandum Bazar. Aji bi toh jungle te ahi kena ase. Eni December, January mahina te toh hani toh olop toh thake etu para. Yate moi thing rakhi kena ase na. Yate para yate khuri phasi kena lobole olai ase. Kile mane mo laga entrance tu etu ase ha. Etu karne eni lobole toh olop toh tan hobo, kintu eni try kuri sabo. Moi laga shikari laga mal paka tate niche te rakhi kena ase. Etia siri ki konjal bi ani kena ase. Eni upai kuri sabo. Kile mane etia toh ami biswas dangor ase. Hani toh thakibo. Aro jungle te aji laga lesson toh mo hani thaka time te lobole time te jungle te toh hani toh kinika loi koi kena na short lesson apuni khan ke share kuribole mon. Mamuli kara nai de. Kile toh harvest time te mo toh olop aggressive hoi, dusra time te nishina nohoi kena. Etu koile tai khan laga hani, tai khan laga ghor etia toh ready hoise na, paka hoise, etu para etu khan laga protection nimite tai khan kara hoi. Tu poila nishina nohoi kena na, olop aggressive hua tu etu para ase. Etia toh machang paka bonai loise. Duita thing rakhi bole bonai loise. Etia toh aram para lobole paribo. Etia saman uthai ase. Etia toh pura saman pahar opor te ghas te ani loise. Bunduk bi yate anise. Eni etia toh osor ase ne, machang bonai loise. Etia toh paka jaga sapha kuri kena etia toh harvest start kuribo. Etia toh bunchia toh bunchi ase, kintu oi, enika ase he. Olop bitor phale hat toh ghusibole etia bi para nai. Etia aro thik yate namaibo lagibo. Yate para kati kena etu khulibo, ta pachu te sabo. Nohole olop bitor te ase na. Tai khan laga entrance etu ase. O tate bitor te ase. Khali duita eneka na khuri rakha para, konjal para phasi kena na, etu para eni pari ase. Machang te ase, ekdum duk ase. Paka etia toh harvest kuribole, hani khan olabole paka tiyar hoise. Hat dhulabole pani bi tiyar. Sabi, eku, moi bhabi ase, hani tu eman toh nai bola. Kintu sob manu ke kobole thaka tu etu ase. Ghas bi morom kuribi, bhal para eneka na, olop bi kiba khuli kena harvest kuribi, aru ta pachu te paka ghor toh bonai kena rakhi dibi. Eku bhoi kuribole nalage sabi. Mo khan o tate niche te hi jama hoi kena ase. Yate toh sap toh prot bi toh olop toh ase. Hani eman thaka nai. Eni alop hoile bi te harvest kuri sabole bhabna ase. Tor ase. Aro olop solop nimite habi jabi kuri thakibole nohoi. Eni olop solop hoile bi toh harvest kuri kena ghor toh bhal para bonai kena rakhi dibo. Aro ami Nagaland te koile bi toh bosti manu khan bi toh yad kuribi. Eni ami khan mo jungle te harvest kura time te ghas te hoile bi, pathar chit te hoile bi, ki ki te hoile bi, ebi siri na toh harvest kura time te ghor toh bhal para bonai kena rakhi dile bhal. Ghor bonai kena rakhi dibo. Eni harvest kuribole moi bonai kena ase koi kena jungle dur te hoile bi toh jaile manu khan ki hoi kena thake. Aro specially ami khan laga bosti te toh pathor bi napai. Isor laga morom para etu fertile etu soil khali miti hi miti. Etu karne pathor napai. To jola poki kena bisari bisari kena mo laga ghor toh bon kuri kena rakhi dibo. Aha sal jai kena sabi, pathor nathakibo. Ghor bonai kena rakha toh biya kore de. To mo para aro tate bohibo. Apuni laga ghor ini kiba tin biya hoi kena apuni laga ghor toh lage lage hoi kena giri luise. Etu pachote apuni laga ghor giri kena thaka, biya hoi kena thaka, kapara, etu khuri ghas para girai kena apuni ghor lagi kena ghor toh girai luise. Tate apuni ghor ase koi kena bohibo. Apuni ghor gira pichete tate ini family loi kena apuni bohibole paribo. Apuni bi olop bhabna kuri sabi na. Hoi, harvesting time hani ola time te toh loi lobi na. Kintu tai khan ketia tai khan laga ghor bonabole jaga napabo. Siri na toh migration start hoi. Dusra jaga te jai jabole olai jai. Kile mane ghor nai, ghor thaka khan laga jaga te hi jabo lagibo. To ami khan, ami etu jungle ase, etu bonai kena rakhile bi next time te ami lobole chance napabo. Manu khan para lobo. Nohole manu khan para bonai kena rakha toh apuni loi kena aro pathor toh kile phelai? Misha mishi. Eneka bhabna rakhi kena boha khan ketia bi apuni para manu napuncha hi nohoi kena apuni laga bacha para, apuni laga bacha laga bacha para bi manu ke napunchibo. Morom kuri kena eneka nakuribi. Ami khan mo pali thaka toh pollination nimite ase. Sabji khan nolabole, dhan khan nolabole, vegetables khan nolabole. Dunia te mo nathakile ki hobo? Ami khan kha loa jaga bhorai kena rakhile bi toh ketia dunia te mo khotom hobo? 4 sal hi thakibo. Etu pichete dunia ki hobo? Desert hi hoi jabo. Ghas na olabo. Ketia ghas na thakibo? Ami khan oxygen pai thaka toh napabo. Manu khan bi toh khotom hobo. 4 sal bhitor te pura dunia sukha hobo. Etu karne morom kuri kena, mo harvest kuri kena, ghor bonai kena rakha toh aji para loi kena, morom kuri kena, mo laga ghor toh biya nakuribi. Ekdum etu khan toh social revival ase de. Eneka mo laga ghor biya nakuribo, bonai kena rakha toh harvest toh kuribi. Kintu aji pora loi kena mo laga ghor apuni pora bonai kena rakha hoile bi, manu pora bonai kena rakha hoile bi, biya nakoribo koi kena ami khan laga social life etu bodli kora nai koile mane dunia haribo. Sabi, etia toh pathor toh, oh, tate bisari kena na, ghas tuli pathor toh ani dishe, tai khan laga ghor bonabole. Sabi, etia tai khan laga ghor bona shuru kuribo. Sabi, etia toh eman bhal para bonai kena rakhi dishe na ghor toh. Hoi, ami khan tai khan laga ghor toh biya kuri kena na harvest kuri loishe toh na. Toh etia eneka bhal para aro bonai kena rakhibole toh ami khan laga kam ase na. Sabi, yate ekta konsa phasishe, yate lagai loishe, yate lagai loishe, yate para phasi loishe, yate para phasi loishe, pathor stand kuri kena na, pakka. Aro etu opor te chinta tu etu rakhi kena sijai shed laga bodli eneka lagai loishe. Aro opor te pathor duita, sabi, etu bi gonjal para phasishe, etu bi gonjal para phasi loishe. Tu etia toh hila bi nahilibo. Tu eneka mon di kena ghor bonai kena rakhi dia toh next season te lobole aha time te yate jaga te bi pathor narakhi, nathaki kena, phelai kena, eneka pura khulai kena rakha toh manu pora afsos lagia hi nohoi kena, mo laga ghor apuni biya kuri dia toh kineka bhabe? Biya kam kura pora ekdom manu pora naboncha laga kam kuribole pari loishe koi kena etia tak toh manu laga kisa te eneka toh hona nai. Etu pora judi ami khan laga kam te nohoile bhabna te biya thakishe koile etia toh biya laga toh hatai kena bhal pora bhorai kena bohi thakile mane ami khan sob nimite Isor laga blessing toh thakibo koi kena janai di ase. Aro etia toh siri eneka rakhile tai khan yate pora uthai kena etu ghor toh biya kuribo. Siri toh etia toh siri bi toh ulai kena rakhibo. Khali hani tu etu hi paise de, olop bi. Kintu moi kobole thaka tu etu ase. Jungle te ghas te tai khan laga ghor tu kamdi kamdi hi thake. Etu upor te aro tai khan laga darwaja para khusi kena ki ki germs ki ki khan para dikdar de. Ami khan ghor para nohoile ami khan eberi para pali thaka nishina toh jungle para toh hani toh kunba kunba jaga te toh hoi jada pai, kintu bishi bhag toh jungle te toh eman napai. Kile jaga toh tai khan ghor bonabole jaga toh olop hi thake. Aro ami bhabishe last monsoon time te yate jungle te eni birai kena ahai kena dikhi loishe. Bhabishe etia toh hani toh jada thakibo bhabi kena ahishe. Kintu etu olop opposite hoishe. Kintu eku nohe. Etia toh siri kobo machang. Moi bona tu bi toh hatai kena rakhi lishe, rakhi di kena etia toh jabole time hoishe. Aro koa nishina morom kuri kena, mo toh morom kuribi. Aro koa nishina ami bi toh eku najanile bi toh mo phale toh koa nishina Eman najanile bi toh olop jana toh moi nalokai kena apuni khan ke share kuri ase. Mo phale toh eneka tai khan laga ghor bia kuri dia, etu ki ki hoi dia, jui pura julai kena morai dia, etu khan khobor hunise koile mane ami ekdam afsos lage, bia pai. Etu pura ami etu laga episode te ki ki kahani koi kena ahise, etu pura apuni laga mon chuise koile mane bhal rasta te ahibi. Kun kun bia kam kuri ase, etu apuni ki koa nishina he koi kena thakibo. Kintu naam toh uthai kena koa nohoi, bia napabi. Para tak toh mon khulkhula hobi. Aji pura loi kena toh bhal kam kuribole sosti kuri lobi. Eneka hoile aha homai te dunia dangor hoi jai jabo koi kena biswas dangor rakhi kena etu laga episode yate pura khotom kuri ase. Thank you.